Salut les amis de Santé Parfaite. Que le grand Dieu vous bénisse. Remède super simple que neutralisation des ronflements de façon permanente. Ronflement et cesser d'être traité comme un simple problème de l'heure du coucher ennuyeux, sinon pendant un certain temps sont considérés comme la source d'un trouble respiratoire. Quand le mal respiré pendant le sommeil, il peut être affecté le sommeil et même le reste bon. La personne ne parvient pas à dormir continue et se réveille plusieurs fois la nuit. Obstruction de l'air par le nez au poumon provoque que le sang n'est pas correctement oxygéné, mal pendant la nuit le repos nécessaire. Lorsque les voies respiratoires sont obstruées augmenter la pression de l'air dans la gorge. Le corps, qui ont besoin de plus d'oxygène, ce qui reflète les stations d'ouvrir la bouche, en activant les cordes vocales et la vibration des tissus et ce qui provoque le bruit caractéristique du ronflement. Pour libérer les voies respiratoires et obtenir un meilleur débit d'air, nous vous recommandons le remède à la maison suivante. Ingrédients. Un bar oblique et 2 citrons. Un morceau de gingembre. 2 blocs. 2 carottes. Un bar oblique et 2 tasses d'eau. Procédé de préparation. Laver et couper en tranches de gingembre de petites. Peler les carottes et trocez-la. Laver les pommes, enlever les graines et les couper. Entrez les ingrédients dans le mélangeur avec de l'eau et le jus de citron. Liquéfie pour former une boisson homogène. Froid consomme 1 puis ou 2 heures avant le coucher. Buvez chaque jour. Buvez une demi-heure avant le coucher. Cette boisson vous aidera à vous détendre et à dormir pour éviter le ronflement ennuyeux. Autre conseil important pour vous ou votre partenaire, évitez le ronflement alors que le remède fonctionne mieux attendu sont. Évitez autant que possible les boissons alcoolisées et l'utilisation de calmants. Dîner léger et à 1 heure plus tôt. Oubliez la cigarette ou tout autre type de tabac. Utilisez des oreillers fermes. Faites de l'exercice régulier. Important, si le problème persiste s'il vous plaît consultez votre médecin. Merci. Et n'oubliez pas de s'abonner avec nous.